Godmorgen. Tassa. Godmorgen. Godmorgen. Aalariartuliuk. Jeppe. Illit aamma, tassa. Ja. Nummer? Uku eqqartussaasivimmi. Pisuuta. Angutaatigalugit aallalersoq. Naammassagut. Tassa immaqa toqusaqarnavianngilarmi. Talang. 20 minutsiinnanngorpoq tunniussinissatsinnut. Uteqqaannivit? Halv time siden. Aatsaat immiussisooruna, immiussisooruna. Aatsaannguaq itersaat aallartimmat immiussillunga aallartikkama. Kisianni taakkuinnermik neriuppunga ersissasoq iteqqaartoq. Godmorgen. Qanoq ippa taamatut itersartilluni? Arlaleriarlutik soorlu taamaalisaassallutik. Sinnakkaanermut. Tulleriiaattani taava massakkut tunniussiniarluta. Hej. Hej. Bagagerioratta. Suliffinikiffisilaarlunga massakkut porternissatut piareersarpunga. Silanillu. Sualummik oquinniarsaraluni. Danmarkimut kigutta hotelissatsinnukaalaarluta immaqa angalaalaassaaq. Erininaq. Ikiartukasiinnaqaagut. Goodbye. Hej, Kangerlussuarmiippugut. Nillingajak silaannarinuat. Immaqa maani ullaakkorsiulaarluta. Timmisarsuit tigunnikuugatta. Equ. Ullaakkorsiorujuuvoq. Kiisami qaalivinnissatut tungaanut ila. Danmarkiliarutta nerisassaminnguit nerigutsigu naammatsinnaviannginnatta. Taavalu unnukkut tikittussaalluta qaalerluarutta pitsaanerugami. Aamma mamartarnerma manniutai qallersuutissaat. Massakkut pusserujoorpugut. Ila kissakkiartuaarput. Så må de selv sørge for at få deres Kangerlussuup køretøj i land, så de kørte ud på, hvad hedder det, på rampen der, så slog de i vandet. Og af de 300 køretøjer, de har, der var nogle, der halvanden kunne køre, da de var færdige, jo. Silaannari. Det var noget gammelt. Så går vi til Irak. Der kørte jeg igennem ørkenen en gang. Sivisunaalaarsimagunarparput maaniinnissaq, suli maaniiusaq. Qasuttaa. Asuamma. Kisiannimi isumaqarluta timmisartuullutigu ila ajutoornginnerussaaq. Ila afløseriataartarami. Uangaana kanngungisariga nilernissara nipilimmi inuit tusaatillugit allat. Aatsaannguaq qamani utaqqisarfimmiilluta. Isumaqarlunga nipeqanngitsumik mikisuaqqamik nililerlunga. Tai peqeqqalaarama. Boing. Naatsuaqqamik nipitoorujummik qataatsuaqqamik nilerama. Illarunnaarneq ajulersoq. Toqqorfissaarlugu. Siiva aapillertuinnanngorlugu. Kiisami utaqqikkata. 15 minut sinnerlugu nikorfeerluta. Massakkut. Yay! Massakkut nerilerpugut. Naluara sulisut ornusutulernera. Kartoffelmosilerpariarsariaqaat. Ajuk nerisasakka tassa imaapput. Qanormaa. Come on. Aatsaat misigisimavunga inuutillunga Danmarkiliarlunga aatsaat taama uffa sivisoqatigiit. Apuutingajaliu. Suli halv time paja. Kiisami Danmarkimut apuuteqarpugut, 25-toriarlugu. Taama qasulaarpoq. Hotelissatsinnukaalaarluta maaniilaassaaq. Ilimanaq. Ilimanaq. Feriarluta. Kiisami hotelissatsinni apuuppugut. 14.20 angalavugut. Tassa ullaalli. Qassinngortoq. Arfineq-qeqqat. Arfineq-qeqqat. Makippugut aallariartorluta. Arfininngortoq makippugut massakkut. Kalaallit Nunaanni qulaaluanik taanna sisamat apuuteqqammerluta ingeqqammertugut. Skål. Feriarujoq. Feriarujoq, kiisami. Uagut ila suliffiup assigiinngitsorujussuusarami immaqa qanormaa. Periarfissaqartuaannarneq ajoratta ukiumut. Qulerialuunniit tamakkutorneq ajoratta kiisami eqqissilluta. Nuannisaarujoorluta. Ii. Takutilaariaruk siniffissaq. Aatsaat issa taamaattumik pissutigigaangat tanginermut nuutitaajuaannarpoq. Aa, ima. Imatut ini akilertarparput kisianni anginermiititaajuaannarnikuulluta aatsaavissuaq misiginialerparput. Ajoo. Silaannarissiussuutillu tappikani. Ila. Nakkaruma skaderlungalu angerlartariaqarluni. Naanangiiaq. Meeraasaarniarpugut. Ullumikkut Ulakki qasunalaarunarpoq takilaarluni. Illit qanoq isumaqarlutit? Uanga ajorisanngilara imassaaleqisaratta imassaqarluta massakkut. Aa, takinerup. Neriuppunga taanna nuannarineqalaassasoq. Kisianni massakkut qasunermut uanga. Taamaattuunngikkaluarpoq kisianni. Tassa 14 timer angalanikuugatta. Massakkut nerisassarsiниarluta immaqa soqutiginarpallaanngilaq immaqa McDonald'simut. Nerilaariarluta. Inna, aqagu iterutta Fields. Arlaat amigaatitsineq pisiniarfigilaariarlugit. Neriniartarfiit nuannarisagut neriartorfigissavagut sandwichiniassaagut. Ilumoortumik uanga YouTuberiusinnaagaluarpara fuldtidimi. Ullut tamaasa immiussillunga allamik suliffeqarnanga see. Kisianni ila nuannertorujuuvoq. Immiussisaqattaarluni misigisavut ilissinnut takutittarlugit ilissi misigeqatigalugit ilissi aamma eqqaamasinnaasaratsigu. Uagut misigisavut. Taava ilissi allakkaangassi aamma uagut ilaasut misigisimasaratta. Taakkuinnaanngillammi aammami uagutsinnut, aa, usimaat taamaasiugit. Takugaangatsigu, aa, usi. Immiussilaartarluni soorlu ila uagut kingullermik feriaratta ila puiguarpassuit. Aa. Qaallattaallu. Taava massakkut takusinnaanngorlugit. Kisianni maani wifi arriippasilaarami neriullunga Kalaallit Nunaanni nalunaaqutaq marlunut. Ullut tamaasa marlunnik saqqummertinniarsarisassavakka, hotelini wifi nalunarsinnaasarami kisianni neriuppunga. Taamaanngippat kingusinnerulaartukkut iluatsinniarsaralugu ullut tamaasa pinngitsoornanga saqqummersitsissuunga. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Bye. Godnat. Godnat.